Teiso vi we, Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se kerüsuo vor keba pete kelushüya we. Haki nu ketho dieu se, ketho dieu phrüshü di nko sede chülietuo. Jihova theziekecü vi we, ketshe tsali chüpie n za tshekecü vi, hei kerükrietho. Khise gei no hie khrielie khriethorkecü, mu theva gei n dietho pesikecü. Jihova, n mhathoko nunu a bu a neilie, a n dzie mhathoko la a keneipfü kelieya we. Nko keze di tsali se chülietuo. Mu tsali kerieu nko voketa du rei kelieliete, derei tsiedo rei keli latuo, tsali khu se, rüsuo chielie nu tsali khu se hau keli lalietuo nko keze. Nko keze di tsali khu 17 keli lalietuo. Tsali khu 17. Jisu zie ki kuocü jü. Tsali khu 37, nko pete keze sie thalie di tsali hau kelilietuo me. Tsali khu 37, no theja ngukelieko phrüshü. Ba phrelie. Uko kenu rhe ba di, a bu Kepenuopfü ki theja chakelie chütuo shiro. Kerükrietho gei keba, kekhrie chükepfü kemesa Puo. Teiso kemesa keso kezie kha hieko ketsü zo monyü. Hieko la se morokesuo pete phrü mu za pie hieko ketsü ha mhonu, kevi kesorho theja khapie hieko tsü di, kela ze la ler n kerüsuo ki tsokelie pete, Niepuu a hako pete pevie pie n phi nu shüzhie. No japie mia puopuo kecü tsü mu khruohi phre shülie. Hieko menguko kekrei phre. A Niepuu hieko keneiko hieko kejüko rei kekrei phre. Derei Niepuu no hieko ze vor di hieko bu keze kengu puo chükelie hanu, a Niepuu Jisu, no n thejau bu hieko ze balie di hieko bu kenu rhe puo chülie. Tsiu Niepuu no japie tsiedo ha zo shierei, he hie chünyü kemezhie di kerüsuo ki nu vorlie kemo hieko süko rei khapie n pele shüzhie. No japie kite kenu keba kechü kenyü pie pekezhü süko rei tsüshü. Online nunu Niepuu hieko ze kehou keba süko rei Niepuu no japie tsüshü. Khruohishü, Kepenuopfü no süko rei bu n za kie mu n ki cha balieketuoko rei pete khapie uko tsülie. Mia puo bu rei Niepuu, u kechü kenyüko thupfü di mehumezhie n za kieliekemo sikecü chüta hiecie. No khruohi sünu chaya we, siro a Niepuu hieko tsiedo puorhi kekreikecü di n rüsuo votie. A Niepuu Jihova, kehoulie chü ketha, tsiu Niepuu Jihova, mhatho kekreikecü chü ketha hako pete khapie n peleya. No japie hie nuonuo class nu keba, Sunday school class nu keba hako rei tsüshü, uko bu kephenyülieketuoko rei khashü, kediezelie kevi theja rei khashü. Tsiu Niepuu, sürübei zo monyü no japie uko kevethako tsü, süke seyie pfü di ruopfü kelatuo kezhü hako, Niepuu no uko se medo kemhie chülie, uko bu medo kemhie tuo se di, nhicumia petha petha hie tarholie kevi, Niepuu hie sie vorkezhü seyie hako ha bu nu, Niepuu no ketho kerhei Jihova kecü si di n rüsuolieketuo theja khapie, a Niepuu Jisu kepethako mete nu shü di uko bu se uko petha peyakeshü hako peviekelie nuonuo chülieketuo, no khruohi mu chatha phreshücie. Siro a Niepuu Jihova, n ki chaya we, hieko tsiedo, Niepuu keze di n rüsuo voketuo, no japie, Niepuu Jisu, mhatho kekreikecü chükezhü peteko rei tsü mu Niepuu no ngumezhie di nu, japie a zha rei tsüshücie, puo n ketho die phrüshütuo di vor ba we, Niepuu no puo chü pekuoliecie, puo me puo the pete se medo kemhie chülie, Niepuu n die kue, ketho die kue, süla nu puo bu hako hanu themia kele kemedo, morei Niepuu puo thuo puo mhasi mhaleko monyü, n medo kemhie tuo di, pupie themiako, Niepuu nie nu shülieketuo la no ja shücie. Hei a Puo, no japie a themia rei tsüshülie. A Niepuu n kethepfu ruopfü khapie puo tsüshü, puo khruohishü, puo bu mha puo nu rei, chüjo chü mu kewa, puo jo pu mu kewa chü molieketuo la no khruohishü. N pezie tho ho, a Niepuu Jihova, no pastor nei chüria zorei, ze tsur hieko donu baketa la n pezie. No n nuo hauha, n kituo hauha se n tho n lie chüyakezha, n lieu nu mha chüzhüyakezha hakoha la n pezie. No puo khruohishücie, puo puo lesson kese se vorkeba hakoha nu, a Niepuu puo bu pu tso moketa chü hie hie. Morei Niepuu Jihova puo bu nu, mha puo nu rei puo kethekecü süko chü hie. Kikecü puo se di themiako nie nu sü morosuo ba shi, kikecü puo pu sü morosuo ba shi. No hakoha ha pete puo mhodzü kerieu chülie, pu voketuo peteko nu no puo khruohishülie, n kekuo pie puo tsü puo chü pekuoshünu di chaya. Hei a Puo, a Jihova, no japie tsiedo ha hieko, Niepuu n rüsuo voketuo hako peteko gei rei sü mu, no hie kehou ha nunu, Niepuu tuo pra kezhüko la rei chaya we, a Niepuu Jihova, huomia kepetse nunu rei n tho n lie chütuoe, huomia kepenuo ra nu n tho n lie chütuoe, no japie a Niepuu hie kehou hanu hanu, u khoda pfülie di, u pie pfülie di tuo pra kezhü peteko rei no japie tsüshücie. Huomia u pie mesi zhütuo, huomia u pie meza zhütuo. A Niepuu derei no ba we, u bu u kere kerü pete se n ki rükhro mu chalie kevi theja khapie se, n tho n lie nu mha chüyakezha peteko rei tsüshülo. A Niepuu, a Jihova, hieko mhapuorei se hako khruohi. Aya Puo, hieko mhapuorei se hako khruohiko yakelie jüle, di a Niepuu hieko n ki chaya we. Uko mhatho bu chüthikelie chülo, puo si pfükelie chülo. A Niepuu, no thie teiso hanu ha zo shierei, n ketho dieko se di, a Niepuu pu zhü di ru, no uko khruohi phreshücie. Aya, a Puo, a Jihova, n pezie le. Hie nuonuoko bu nu n tho n lie nu mha chütuo di tuo pralieyakezha hako puo ma nyi le, no khruohishücie. Siro a Niepuu Jisu, no japie se, hie nuonuomia rüna nu ketuo kekra rei be, no u süphrü chü kezhüko rei u bu nu, a Niepuu, a Jihova, medo kemhie tuo di u mhathoko chülie. Tsiu Niepuu Jisu, u thuo kevi kekuo peleta hie nu se, u bu kehou ra puo tuo rei n za kie n ki cha tuolie. Tsiu Niepuu, no uko ketuo ra, uko kevo ra, uko keba ra, no uko kezieu chülie, n ruopfü pie uko khruohishülie. Mia puo bu rei puo mhatho chü thrilie mo di vorkecü sikecü süa hiecie, a Niepuu. No khruohishücie, kekuo khapie tsüshücie, pu kezhüko, phrü kezhüko, chü kezhüko, le mu chülieketuo kekuo khapie tsüshücie, pu zhüko moko, chü zhüko moko, meho zhüko moko, no süko chüpie uko therhie therüshücie, n ki chaya we. Hei a Puo, a Jihova, hie nuonuo rüna kepetse nu u thuko la rei chaya. Mia puo bu rei rüna kepetse nunu kechü kenyü kejü kese süko chü molieketuo la, no rüguoshülie. Niepuu hieko tsie ba votuo hanu ha rei kenu rhe di uko la cha ba we, no hieko kecha kela pie tsüshücie, khruohishücie. He a Puo, a Jihova, no ngumezhie di nu, hie kehou hauha bu nu, a Niepuu Jihova, rüchü khokelie chülie, hie kehou hauha bu nu, a Niepuu, tuo kezhü, hieko kezie ngu di, kehou hau kezie ngu di, themia bu pfhükelie chücie, themia bu kezie hako ngu di, n mengukelie chücie, Niepuu, no kezie ketho khapie hieko kehou nu, mia puopuo kecü tsücie, n revive khashücie, n kemesa Ruopfü bu nu, ler hieko donu balie, Niepuu sidi n thuo, hieko thuo hi mu chathalie, hie kehou hau bu, n mhodzü nu rei themia mhodzü nu rei thanga cha khaza molieketuo la, no thuo hi sünuya we, n kekuo pie chü pekuo sünu di chazhie we, a Niepuu Jisu, a Niepuu, huomia khutu ze re petra zo di hie kehou hau la cha ba we, a Niepuu, no süko kecha kela sa, no süko kecha chüpie tsüshücie, a Niepuu, n pezie ha, no tsiedo ha zo shierei, hieko bu rünyü voketuo, hieko bu nu, Niepuu kikecü puo rünyü morosuo ba shi, hieko bu kikecü puo si morosuo ba shi, no hieko melou kekhathashücie, no hieko mhi thrüpie, Niepuu hieko bu n kezie süko ngu di, n meho mu n pfhülieketuo kekuo khapie peteko rei se pekuo süta nu Jisu a rhakelieu za nu, a Puo n ki ketho chapie peteko gei rei siliete we. Amen. Jisu Khrista u rhakelieu za nu tsiedo Niepuu rüsuotuo di vorkelie peteko kelushüya mu, nieko kehoupuorei ze kelie süsü chüya we. Niepuu bu tsiedo kerüsuo tei hau nu puo theja kesa khapie peteko tsüshükelieu chücie kecü hauha u kecha we. Uko Kohima Baptist Church Council Pastor Deacon krotho-e nu pulpit exchange mhatho chie puo chüshü, mu sü pemvü di tsiedo Lire Baptist Church nu Pastor Neichüriezo chücha puo ker di uko ze kehou ba mu puo tsiedo Niepuu die se zhapu chüshütuo, mu kehoupuorei program sikecü khieko puo la cha bate mu süla Pastor no vorkelie la u nei we kecü se n ze kelie süsü chüya. Sü puo rübei zo kemo, uko tsali kechü kro puorei vor ba, quartet puo ker ba mu, nieko peteko sie thashü di Khrista kehou bu nieko ze kelie süsü chülietuo me. Nieko pezie vo sisü me. Nieko vorkecü la u nei we, pa la lievi te, nieko pezie. Nieko pezie, pa la lievi. Uko Pastor Pisato tsiedo, uko deaconko kro puo süsie khriesarü tsali kro ze di nu puorei Perachizie Baptist Church nu kete mu tsiedo ke sünu, uko zhapu chü ba süla uko Niepuu rüsuo chakhrie u nunu uko pastor mu puo teamko la rei cha bacie kecü, süsü se pesishüya we. Tsie zo di thenuko bu sie zhapu tsali chüshü. audio ba nhie seyie puo la kecha chüliekecü kemhie di tsiedo rei, Syria seyie hau la kecha chülietuo. Syria seyie lekeshü ki thechü hau we terhü, kepeka, themia bu tsüreketa mu keze kesuo kecü thechü idi le batalie vi. Derei Syria seyieu mehoshü ro, kijü nu seyie kewetho puote. Selioba Damascus zorei kijü nu themia lhou vorkecü selioba kewethou si. Syria-e Mediterranean dzükezha khie kijü fertile kevitho puo mu u seyie dze mehoshü ro, agriculture mu tourism bu u seyie kinyi chü pekho ba. Vor teicie 2011 teiki uko donunu keze kesuo sierte, mu hau la themia kekra kitamia chütuote mu themia kekra rei u tei voketa chü. Terhü, keze kesuo mu terrorism la themia bu kemezhie rükrü ba. Syria nu terhüu liro uko thuo uko donunu mhakere kekra pesieshü. Rünie seketa opposition kro, sorkari petsu keba themia kro, Islamic State kro, Kurdko idi puo rüla kekreikecü hako mhapie kevüshü. Seyie sekeba sorkari mha kekhalie moketa la Islamic State-e hako nunu puo cha pfhülie di uthuo u donunu terhü pesie lashü, sidi Syria pesotsa mu niethu tsa kekhaliete. Themia kemezhie keba donu Islamic State keyieketuo kro themia kede pechü mu u themia bu kemezhie rükrüketa la mia 2.7 million Turkey nu, 1 million Lebanon nu mu 655,000 Jordan nu kitamia chütuote. Syria nu zorei 6 million u ki ba moketa chü ba. Voketa July 16 nhie, Israel-e Damascus nadiu nu military headquarter-u bomb pepushü. Israel mezhüu liro uko Druze community kerügo mhatho mu uko yapie keba thashü. Druzeko Syria nu themia la puo, uko Muslimmia mo mu uko nanyü liro Khriseya. Islam rei rie derei Jisu, Elijah, Johan mia baptize chüyakezhau, Jethro, Job, Luke Evangelist hako rhu mu pele seya si. Druzeko mu Bedouin tribe Syria pekhrotsa Sweida nu lhoukeba themia kro kegei parte. Kegeikecüu liro Bedouin themia kro puo Druze thelhi kechümia puo Damascus chau nunu puo te ze tuota si. Hau la Sweida nu Druze mu Bedouin militia kevü par mu voketa Sunday nhie nu Wednesday ketso mia 350 siate. Syria sorkari hau kekhaketuo la thanamia ketseshü derei thanako liro mha kekha monyü Druze themiako pese uko nya rügulie mu uko kiko thewa siro rüna krütako pese kengaketa la mha bie pere selawa. Thie Syria seyie hau Jisu vitho kedi nuou nune se morosuo bi bate. Uko 2011 terhü par kemo ki Syria nu Khristamiako rü mu khrukhre di kepekrolieya derei 2011 sie Khristamiako pechü penyüketa la Khristamia kekra kitamia chüte. Tsie Syria nu kepelemia 200,000 to 250,000 ki zota si. Ukepenuopfü bu Khristamiako pesieshüketuo la chatuo. Mu ngo keze di kecha nunuko kezalie di, keze chakelie chülietuo. Hatie puo khietho nu bakecüko bu, point kerieu se di chalietuo. Israel mu Syria donu terhü chüta molieketuo la, mu Middle East nu nune bu vorlieketuo la, Kepenuopfü ki chatuo. Süsie, ro hauha bu nu, point number 2. Syria nu Khristamiako bu thepfu, mu Kepenuopfü kerügo, nune mu ngukemezhie ngulieketuo la chatuo. Süsie ro hanie bu nu, Islamic State mhatho mu mharhü kesuoko bu kuolie moketuo la chatuo. Süsie pfü di balcony nu ba züko bu nu point thelau se di chalietuo. Themia ketsa kroko, uthuo u zha pulie kereko, kemiathoko, Kepenuopfü bu uko rügoshüketuo la chatuo. Nko cie point die tsüko ha se di metsü kecha chülietuo me. Kepenuopfü n pezie, no ciedo mokemo khapie hieko tsü la sidi hieko bu nu Niepuu, hieko tso mo we, Niepuu derei hieko bu Syria seyie hau la chalaliekevi la n pezie we Niepuu. Niepuu no Syria seyie hau rei khrie ma, n kepelemiako la n pezie, Niepuu no thie teisozha hau nu, n kepelemiako tsü se chü ketuo chü kedi chülie, kekuo ngukemezhie khapie uko tsüshülie Niepuu. Uko bu nu Niepuu n kepele chü di thepfu mu methe khapie uko Kemoko bu zo shie Niepuu n siliekevi no cha khrüpie uko tsüshülie Niepuu di n kepelemia n kepele chükecü hau nu zo shie parasamiako nu la Niepuu no khruohi shücie. Hieko ciedo seyie hau pie se Niepuu se la vor di n phi nu khashüya we Niepuu no uko meholiecie. No uko rüguolie mu Niepuu no viketuo uko la chüshüketuo Niepuu uko bu sü n phremerülieketuo no khro shücie. Kethezie khapie n tsüshü mu Jisu za nu cha lashüya we. Amen. Mhase Niepuu tsüta vorkebako kengulietuo. Usherko nuo pezie khorlietuo me. Kecha chülietuo. Niepuu n pezie, no teisonhie n theja khapie hieko tsüshüyakezhako la, hieko keba mo tuotaya, Niepuu n thezie kecü zo rei chü rükra mo tuotaya we Niepuu. Derei hieko bu ciedo n theja hako zo shie le kesa lashükelie chüliecie. No teisonhie n theja pie hieko tsüshüyakezha kemhie hieko ciedo mha hau se la vor di n phi nu shüshücie. Niepuu no japie se hakoha gei zo shie shüshükelie chülie. Usher chüshüta kezhüko zo shie khruohishü, n theja bu nu uko mia puo kecü gei ba lakelie chüliecie. Kethezie pie n tsüshü di Jisu Khrista n za nu chashü we. Amen. Kecho kemezhie ngu lalie lho, kiduo kishü rei sa la lho. Kijü nu mha keruko pete, ko rei ngu salie lhoshü nu, mha peteko rei zie puoi phre di, mia sü mu khriesü jü zotuo. A vo di rüna sünu lhoutuo, Niepuu sü chüpie a pfhe ba. Kelakelie seyie pete nu, ütsali chü Jihova tse, puo ki teigei thetse terhuoko, kemengu pfü terhü merüya. Süla rüna kesi vi u tso kenie nhie, a nei le mo di lhoutuo tatuo. Thechü theba kese pie keba, puo sa puo ma puo rei chü mo. U pfhe u nei rei suotalie lho, kesia mu si vi thuo tsotuo. We terhü mo rei merü sa lho, tha chü mo rei mezhielie lho. Teigei kinyiko pete se di, puo nuonuoko chü batatuo. A vo di rüna sünu lhoutuo, Niepuu sü chüpie a pfhe ba. Kelakelie seyie pete nu, ütsali chü Jihova tse, puo ki teigei thetse terhuoko, kemengu pfü terhü merüya. Süla rüna kesi vi u tso kenie nhie, a nei le mo di lhoutuo tatuo. Teigei kechü kesie ngu la lho, sünu kekrü chü salie lho. Thechü süu nu mekhru rei jü, sünu we sie la sa lhote. Mhi phrashü kevi tsote puo nu, kecako lhou mecü la di, ketsa kecie thenupfü terhü merüya, süna rüna kesi di u tso kehiemhie, a nei lhe mo di lhoutuo tatuo. Kechü pfhe kezivi tsüko la nieko pezie. Tsiedo a Niepuu lietho ketho die se vor di uko ze keza chüketuo mezhie di, Ketholeshü Kesau nunu passage kenie phrüpie keza chütuo. Kerieu liro, Korinthmiako kenieu thuthe 5, khusokhu 1 nunu 8 ketso. Korinthmiako kenieu 5, 1 nunu 8 ketso. Kijü hanu hie mo pfhekiu bie puo suowata zorei, thezie se chükemo kechachie baketuo ki puo, Ukepenuopfü thuo hie bu lhouketuo chü puo chüpie baketa hie si bate. Siro teigeinu lhouketuo ki sü pie hie welieketuo mengu kelho di hie tsiedo hie mho pfheki hau nunu mehi melo tuoya. Siro tsiedo hie mho pfheki hau wewata zorei hie methuo tuota motatuo, methuo tuo motatuo. Hie mho pfheki hau nu lhoukeba ki, hie pie kemesiko tuopfü mehi melo baya. Sü hie hau rhuowa monyü monyü hie ngulieketuou chüpfü nyü tsü la zo. Sidi, siezüliekevi mo hau kerhei bu mezhülieketuo la. Siro hie ha la sü chüshüketuo, sü Kepenuopfü zo, mu puo lhithe puo kemhie di Ruopfü pie hie tsüwate. Süla hie nou thepfu si tuoya. Hie chüphou hau nu kepecie, hie chüphou hau nu keba chie, Niepuu ze kepecie tuokecü si ba zorei, hie ngu di monyü pele di lhou tuoya zocü la. Derei hie nou thepfu tuokecü, hie mo hau nu ba nyü monyü, vo Niepuu kinu puo ze ba nyükuo zo. Ketriu liro, Johan 14, khuso 1 nunu 6 ketso. Johan 14, 1 nunu 6 ketso. Puo tsügei thupie kebau liro, Puou ki kevo chau sü Jisu zo. Nieko nou kemezhieta suo, Ukepenuopfü pele balie, a pele rei balie. A Puou kinu themia ba ba phi, si mokecü sie we, a nieko ki pushüwata zotuo we, siro a vo nieko ba kesetuo bata tsü la. Siro a vo di nieko ba keselieta ro, a la vor di nieko ze a ki votatuo, sidi nieko bu rei a keba ra balietuo. Siro nieko a voketuo chau si ba, sita. Sitse Thoma sie puo ki, Niepuu, no kirapuo votiya shi hie si mo. Hie kikemhie di cha süu silieta, sita. Jisu sie puo ki, A chau, kethou mu kerheirou zo. A geinu zo kemo sie miapuorei puo ki vorlieya mo. Hau Kepenuopfü die. EBCC pastorko pulpit exchange medzi di vor nieko tsokelie la. Siro nieko hieko ngumezhie di a mu a zeko zelieketa la nieko pezie sewe, ikecü se di, tsiedo hanu nieko vorkelieko peteko petso sewe. Hanu ha vorkelie teiki, mha kropuo lela kesa shükecü sikecü shü. Teicie 30 mese voketa teiki, teicie 1990 nunu vo di, teicie 1995 ketso Reverend Deo hienie keze di vor kehou hanunu KBCC sü pesikelie sikecü süko peteko rükra lashükecü sikecü shü. Teicie 6 mese sidi kehou hanunu kepfhesilie di, süteiki Kewhira town nu Baptist, Angamimia Baptist kehou 30 bi zo, Minister Hill Baptist Church, UBC mu purchase bi zo. Mu kehou se süko nu, kehou hau nu center nu ba, metso nu ba zo nu, vor hanunu mha peteko rhüle medo, kesashü ba di mha peteko shü vorzhü, sümhie di, ta vor di thie tsokelie nu, KBCC, ta vor thie ketsokelie nu, kehou hanunu rhüshü di, ta vor thie tsolie we. KBCC khro pastormia mia 20 ba. Kecha hau nu dzülu kepfü kehou thetha thepfüko nu dzülu kepfü tsüphrü mia 4200 ba. Hakoha pete kehou hau nunu pesieshü di ta vor thie tsoliete. Süko peteko lelashü di kehou hauha pezie thor zowe ikecü süsü le baya. KBCC kehou chathakecü kehou te sürübei zo monyü uko Nagaland State body-u nu Khrista kehou hanu, Khristamia kehou peteko chathashü. Hanu hanu kepetha kevithoko sielie di u kijü di gei voliekecü sikecü kekra ba. Kepethamia, kijü nu kepethamia kevithoko hanu vo di pethashü di uko süko geinu mha kekra silie mu kro the vor di thie tsokelieko la, leshü di süko peteko la kehou hauha pezie thor we cüse pechishü. U tuoikecümia puorei hanu ha vorlie keshü themia mia mo. Derei teicie hau nu KBCC pastor pulpit exchange program chükevo nu a bu hanu vorketuo süsü rhüshüte. KBCC pastor deacon, pastormia pulpit exchange nu teicie 15 mese medzi vorte. Mu pastorko vo kehou, kevo sieko nu vo ba tsoya, a rei kedi uko Central Baptist Church nu voko seya, party die voko seya, mu kekreiko vo petsa. Nu hanu vo cü zokecü sidi chüliekevi shie teicie hau nu liro, thiedzü pastorko bu thiedzü vo kemo kehouko nu la voketuo la, mharhü di vor tso ba, mu sükemhie di, tsiedo hanu Tsiu tso mo shierei, a bu vor nieko ze kepekrolie keta la nu nieko pezie we, icü se pesishüya. Tsiedo hanu vorketuo rhükeshü teiki kedipuo kepu vituo shi di lekechie nu teigei ze kepu ketuo süsü rhülie. Mu süla, uko Ketholeshü nu, Ketholeshü kephrüe phrüphreshüte. Teigei ze Korintiako kenieu 5:1 nu vo 8 ketso tsükea nu, süsie Johan 14:1 nu 6 ketso tsükea nu, teigei ze pukecü süko sü uko Niepuu die nu, Niepuu za nu, dieca puo kenie kepu vo nyü thawe. A vo di rüna sünu lhoutuo, Niepuu sü shüpie a pfhe ba. Tsiedo hanu puketuo peteko cayieu liro, Korintiako kenieu 5:2 nu. Siro teigeinu lhouketuo ki sü pie hie welieketuo mengu kelho di, hie tsiedo pfheki hau nunu mehi melo tuoya zo. Teigeinu lhouketuo ki sü pie hie welieketuo mengu kelho di, hie tsiedo pfheki hau nu mehi melo tuoya zo. Khinhie hieko kesha shü di, a la sha shüliete süla a hidi kepu votatuo. Uko kehoupuorei uthuo leshü mecie. We kedipuo ca la kehoumia chülie di lhou vorzhü ga? Nieko rei leshü mecie. Mha kekrei puo la rei zo mo. Derei khunhie vo teigei lhouketuo la kehoumia chü di vorzhüwe ikecü süsü a uko ketho die medzi di sikecü kepu nyü thawe. A teicie 23 Jisu Khrista kepelemia chü mo di lhou vor. U krü puotsa nanyüko medzi di lhou di a nei se vor zo. Kijü hanu lhou vo, kijü hanu la zokecüe, u krü puotsa nanyü chü di lhou vor süsü, kevitho puo cü süsü le. Derei, hasie vo kirapuo lhoutuo shi, ikecü süsü lekesie, pfhükecie teiki, u krü puotsa nanyü vi se zo shierei, kijü hanu tuokeshü nhie kirapuo votaya ga di pfhükevo nu, kezier nu votaya, süsie tsite. Süsie si sa mote, kezier nu. Satan kijü nu vota mecie. Süsie si salie mote. Ai süsie ha, hau vi tsi mote. Ikecü süsü. A, hasie kerüshü puo nu voketuo la a, mha kekrei cha puo nu vo morosuote. Ikecü süsü a thuo lelie. Sidi a kehoumia chülie di, hanu mia ze kepekro di lhou vorzhüwe. Kijü nu nanyü kekreikecü kekra nyiya, thekrie thenie balie vi. Mu uko peteko si keba kemhie di, kijü nu nanyü kemeyietho kro puo ba, süko liro Hindu, Muslim, Buddhist, Communist, kijü nu, kijü pete khre nu hakoha, nanyü hakoha ze di themia kekra lhou vorzhü. Süko rei, khinhie a pukeshü kemhie di, süko rei vi se zo. Kijü hanu la zokecüe, nanyü süko ze di lhou vorzhü süsü kevitho kro puo zo mecie. Derei nanyü, Buddhistmia nanyü puo siedzeu kimhie ga? Hindumia nanyü siedzeu kimhie ga? Communistmiako puo siedzü kimhie ga, idi mehoshülio. Teigei vo lhouketuo cha puorei, teigei vo lhoutuo cü dze puorei sikecü silie mo. Uko Khrista kepelemiako we süko kijü hanu lhouvilieketuo, kijü hanu mhanyilieketuo, kijü hanu vilieketuo. Kemeyietho süla mo. Uko Khristamiako sü hasie vo teigei lhouketuo la nu, mha kemeyietho sü, süla zo cü süsü le. Khunhie teigei lhouketuo mha kevitho puo, Ukepenuopfü Niepuue uko la kese pie keba, sikecü nu, uko Niepuu die nu silie. Johan 14:3 nu, a vo di, nieko ba keselieta ro, a la vor di, nieko ze a ki votatuo, sidi nie bu rei a keba ra balietuo, sie. Niepuue n la mu a la, tsie teigei nu theba kese pie bate. Puo khunhie puo la vor di uko zelietuo. Khuso 6 nu, Jisu sie, a shau, kethou mu kerheiro zo. A geinu zo kemo sie miapuorei teigei volie mo. A geinu zo kemo sie miapuorei teigei volie mo. Jisu geinu zo mo liro miapuorei teigei volieketuo ba mokecü hanu thushü. Teicie 2008 cie Jerusalem nu vo, Kohima town nu, pastorko krotho we nu Jerusalem nu vokecü puo rhülie. Hieko mia 40. Kehouya town nu pastorko mia 40 kepekro di Jerusalem nu vo. Jerusalem nu vokecü teiki, Jerusalem nu Judamiapfü puo hieko chatha. Puo za Judith. Puoe kijü ha, Jerusalem nu Ketholeshü hanu Jisu kepenuo nunu vo di puo teigei kho keta ketso theshü peteko nu hieko ze vo, peteko nu hieko ze voshü hanu Jisu penuolie, hanu Jisu mu puo Josef unie mystery ki hanunu keze mystery shü. Hanunu puo thenhie puo kese ikecüko, tie lipfüko ba zo, zhü pie khu be zhü shükecüko. Si di, Zakia, sibo ha geinu, Zakia kho ha gei ba di, Jisu ze kerüsuo kerlie di ikecü, Zakia sibo tsie rei ba zo. Mu sükemhie di, hanunu Jisu telie, hanunu Jisu khrua, theshü hanunu Jisu rheilalie di, theshü hanu tha di, teigei khote, ikecü, theshüko pete thapie hieko pekieshü. U neithor, Ketholeshü nu keba, theshü kekreicüko nu u ze vo di thapie u pekieshü. Derei a kepethamia sü mia petha mhaitaya. Hieko guidepfü liro Judamia, puoe Jisu pele mo si. Süla a Bible verse ha, a shau, ketho mu kerheiro zo. Kehoupuorei a geinu mo teigei volie kenjü kecü hauha, hie pie puo pekieshü kepethapfü. Ketholeshü hauha medzi di, hie Jisu pele tuo bate. Tsiezhü siata zo teigei vota di. Kepau khrü siata zo teigei vota di. De nieko Jisu pele mo sie. Nieko pelekebau Mesiau vo molo sie. Mu no kimhie tuo ga? A rei n bu teigei vo nyü ba le. Di a sishü. Sishü ro puo kemekrei di. Mha puorei a ki pu mo di. A sie medzi le, idi sidi. Siesü hieko puo sie medzi la di tuo la vo ze. Süsie nhie, hienie kesi di la vo zhü. Ru puo la par di a mhodzü nu la thalie di. Ai, Noe Judamiako la n nou kemezhie sete. Derei Judamiako la ro Ukepenuopfü special consideration ba. Mha pete ngulie vi zo. Niekoe hie Judamia, hie Ukepenuopfü themiamia, nie Gentilemia. Süla no süu si kekreiliecie, Gentilemia Jisu geinu vo mo teigei volie zo, ikecü puo, sikecü puo a ki pushü. A süu la süu rükra situoya, süla thie süu se di, uko kezashükecü, sikecü sü. Khunhie uko kepukelie kemhie di, uko kijü hanu ba locü nu teigei la kese dojü keliemia, teigei vo phre, teigei vo lhou phretuo. Derei kijü hanu lhou ba cü teiu nu Jisu pelelie mota ro, uko kemezhie kecü nu rei votalie vi. U kehoupuorei rhei ba lokecü nu kelakelie, Niepuu se di u kelakelie, mu Niepuu shülie di khunhie keze vo di teigei nu lhou u nei phikecü chüketuo pele bawe. Thiedzü D.L. Moody, kijü nu dieliekevi kepetha kevitho puo lhou sierücü uko pete si ba. D.L. Moody, dieliekevi kepetha kevitho puo, mu dieliekevi kekra pethaya, üsi. Derei süko donu puo teigei ze pethacü puo keneitho. Puo teigei ze petha zotuo di teigei vota si. Kiüdi puo teigei ze pukecü puo keneitho ga, puoe teigei la, teigei voketuo kese dojülie di, teigei mhai vota nyücü la nu puoe teiso nhie sü pu di pethayakecü süsü silie. Pethakecü zo mo di puoe teiso nhie teigei ze rünyünyükecü, teigei mhai vota nyükecü la nu sü puo neithoyakecü süsü pushü. Puo teigei vo lhouketuo la kese dojülie di, sidi, teigei ze pu zotuo di, siaketa, teigei voketa süsü silie. Teigei kimhie zo mo. Paul-e Korinthmiako ki puo dzie mho puo pukeshü, Korinthiako kenieu 12:2 nu phrüshütuo. A Khrista kitsatie ketuomia puo ze, teilha seu nu khokecü si. Paul dzie mho, puoe puo dzie mho, Niepuue puo rüshüshü di puo dzie mho ngukecü puo pushü. Hau puo cau meho, Ketholeshü nu puo cau meho liro, teilha seu nu si. Teilha kerieu liro, hanu Ketholeshü nu pfü phrü meno vo liro, teilha kerieu liro, ukoe teigei di cü pu kra seya. Teilha kerieu liro, perako puo phi mu phi kebau se teilha kerieu, teibu lha kerieu tuo si. Teibu lha kenieu liro, khrüthemvüko bakecüu se, teibu lha kenieu ituo si. Teibu lha seu liro, Paul-e teibu lha seu nu khokecü ngu si. Teibu lha seu nu liro, Ukepenuopfü keba theshü. Sünu Ukepenuopfü kedi bau. Mu themia kehoupuorei kijü dzie hau nu lhou sier di, Jisu Khrista pelekeliemia teilha seu nu vo lhou phreketuo. Ukepenuopfü kho teilha seu nu kepelemiako la kese pie keba süsü ngulie we. Teigei u nei pie ki zotuo di Ketholeshü pushü ga, ca puo kenie keze di mehoshünyü. Pesikeshü 7:16 nu, teigei terhü merülie lho, nie ki kele u phi peshülie lho. Kijü hanu mhie mote, terhü merülie lho. Uko kijü hanu lhoucü terhü di merü di kemezhieya. Nie ki keleko rei u phi peshü phiya, tsiedo teiki themia kekra phi khriwakecü dze rei siya. Teigei sikecü puoe balie lho. Khuso 17. Tekuo nu bu u kepfheu chütuo, puo uko ze kerhei dzülo nu votuo, Ukepenuopfü thuo u mhi dzü sephratuo si. Teigei Kepenuopfü thuo u kepfheu chütuo. Pesikeshü 21:4 nu. Sünu kesia balie lho. Thekrükeshü kekra, tsiu kemezhiekecü, ba sa motatuo, si. Kijü hanu sü, u nei kemotho kesia kezhü, keshükenyü, süko ba sa motatuo. Pesikeshü 21:21. Shako suna se shü di khrüwa tuoi zotuo. Jerusalem nu vokecü teiki shako mesa thor, nieko rei vorcüko si ba mecie. Sha mesa se zo. Puo khie puo mu, shako zo monyü puo khie puo mu kerhu yo puo zhü di ngu mo. Teigei süki mesako cünde, khrüwa tuoi di. Teigei süki rei mesako ketuo süsü hanunu siliete. Pesikeshü 22:1 nu vo 5 ketso, haki ha phrüshütuo. Süsie, teigei dielieu, kerhei ru tha a kie, mesa pie crystal mhie. Sidi kru se nadiu shau metso nu tsu. Siro kerü khie lutsa hatsa kerhei pü ba. Sü thekhrü metsi puo sipfü di, teicie puo nu va 12 vüshüya, süko nuoko se, se nuoko chükeshürhoya. Sünu, teizi balie lho, mitu se morovi, niaki kezie süsü se morovi, Niepuu Ukepenuopfü thuo, u kezieu chülietuo. Tsiu telhe kesha sie dituo, teigei theshü u nei tsikecü, tsali keshüko süsü, u nei kemo puorei ba mo. Teigei vokelie se, tsie sikebako ki rei u nei se sako ketuo sünu ba. Tsie sümia vo teigei lhou ba di Ketholeshü pu ga. Mathi 6:9 nu Ukepenuopfü tsie sünu lhou ba. Mark 16:19 nu, sünu Jisu rheila silie di kho teigei Ukepenuopfü tsatsa ba. Mathi 18:10 nu, teigei dielieko rei sünu lhou ba. Mathi 17:3, Mosa mu Elija nu rei sünu lhou ba. Thesaloniako kerieu 4:14 nu, Jisu peletuo di siaketako pete Ukepenuopfü ze teigei lhoutuo, uko te süko, Jisu peletuo di siaketako pete, unie puo bu di Ukepenuopfü ze di teigei lhoutuo, uko pu bate, hau. Khuso 16 nu, Jisu la kevor nhie, Khrista kitsa tuo di, siaketako rhei siatarietuo. Jisu peletuo di siaketako, siata u khruatuo. Derei Jisu la kevor nhie, süko, cierei taliekelho, meho ha khru pie kecü, cierei ta mo di, shüse, teigei khotatuo ketuo süsü, haki ha, pushü. Rhei ba di Jisu la vor tsokelieko ze kimho gei shüse kho, Ukepenuopfü ze kesetuo, sidi Niepuu ze situotatuo. Uko kehoupuorei, kijü hanu rhei tso tsolie kenjü, rhei tso tsolie lho, khunhie puo sie phre zotuo. Süla, rhei keba teiu nu, teigei vo lhouketuo la, dojülie morosuo bita zo. Rhei keba nu dojükeliemia teigei volietuo shie. Jisue pushü, Johan 11:26 nu, kehoupuorei rhei keba nu, kehoupuorei rhei keba nu, a pelekelieu mhakipuorei siatalie lho, siata zorei rheila sielie zotuo, khuso 25. Kijü nu themia lhoukesier peteko, khunhie, theshü kenie nu, puo nu morei puo nu vo lhou phretuo shie. Ketholeshü puya, Mathi 25:32 nu vo di 46 ketso. Haki mehoshülie. Ngulie vi, Mathi 25:46 nu. Süsie uko kecha sie siezakechü nu votatuo, mizie nu votatuo. Derei kemiathokoe, kepelekoe, kecha sie kerhei nu votatuo. Kecha sie kemezhiekecü nu, kecha sie u neikecü nu, sünie ha. Kecha sie kemezhiecü nu lhoutaketuo, mu kecha sie u nei di teigei lhouketuo. Ketholeshü nu, hakemhie di practical nunu thatuokeshü puo baya. Luk 16:19 nu 31, haki mehoshülie, kenyiu mu Lazar unie ze geinu süha pesikeshü sü ngulie. Kenyiu kijü nu lhou puo theko shü phi, derei puo rheikeba teiu nu, Jisu pelelie moketa la, pelekecü puotei jüketa la, puo siaketa nhie vo mizie nu kemezhie baketa ze silie. Derei Lazar kijü hanu lhoukecü donu kemezhie kemenga phi, kemezhie kemenga phi di lhou, derei puo kijü hanu keba teiu nu teigei vo lhouketuo la dozhülie di, siaketa nhie vo Abraham merü geinu puo nei sie puo keba süsü ze silie. Kenyiu mizie nu kemezhie di mehieu mezhie ba di ngo sie teigei meho sie ru, puo zeu vo di Abraham merü geinu puo nei sie puo keba ngu di, A puo Abraham, no a ngumezhie di Lazar ketseshü di, puo bu tsur di, puo dzie se zhü selie di a me se kepeku chücie, mekucie di kenyiu sü di Abraham ki sa. Abraham kedipuo pu ga sü shülie kenjüte. Kenyiu ki pukecü sü shülie kenjüte. Kheho kesu se puo uko donu jüte ho. Süla sü shülie kenjü ho. Hieko kitsa nu shierei, nieko kitsa la kelieketuo shülie kenjü. Nieko kitsa nu hatsa la vortuo shie sü shülie kenjü. Nieko kitsa nu hatsa vorketuo rei vor di kheho kesu nu tetsu sie phretuo. Lutsa nu hatsa la vorketuo shie sidi kheho kesu nu tetsu di sie phretuo. Süla sü shülie kenjüte ho di Abraham-e puo ki puta. Sümhie di, kenyiue nu kecha sie mizie nu kemezhie tuota, mu Lazar-e nu rhei balokecü teiki, teigei voketuo la dozhülie keta kemhie di, puo kecha sie vo teigei nu Ukepenuopfü ze puo nei tuoketa süsü ze silie we. Pesikeshü 20:15 nu, kehoupuorei u za thupie kerhei pü leshüda nu zhükemoko kelhoupie mizie nu shüwa, si zo. Rhei keba nu pelelie moketako sü, sidi mizie nu voketa zo. Teicie 2013 cie, Nagaland nu pastormia 15 South Korea nu vo. Mu South Koreakoe nu Nagaland nu pastormia mia 15 ketsepie hieko South Korea nu khashücie di dielie pu vor si. Süteiki Dr. Anju, NBCC General Secretary suo ba. Mu sidi hieko mia 15 Angamimia sünu vo. Tribe kekreikecüko mia 15ko pete sidi South Korea nu vo. South Korea nu vokecü teiki hieko mia petha do di mo, vo mo, hieko bu zhapu shücie uko nei mo. Derei hieko bu mia die rünyüketuo la nu, hieko ze kevo zo si. Süla, hieko ze di kehou kekreikecü thepfü 10 kezie nu vo. Mu sükemhie di, u kehouko rei kekrei phre, u thie tuocü, u Kerheira sodu tuocü, u Wokha, Nonhie tuocü, Mokokchung, u Senhie tuocü, vo di, u Zeliang sükemhie di, district kekreikecü, ko nu hieko bu sidi kepethamia, kepetha do kekreicüko süsü peteko rünyü vo. Kehou 10 nu, kehou kekreikecüko nu vo di kehou 10 nu. Pastormia puo ba, pastormia, sünu ha Korea nu pastormia mia 2 ba. Mu pastormia mia 400, pastormia mia 400 ba. Mu sükemhie di pastormiako pastormia puo i ba la, mu pastorko pastor bu hieko petha kehou keru nu. Mu puorei, ukoe pukecü, ukoe hamhie kecü, die kepumia pete rheila selie di, rheilakecü dieliekevi pelelie di teigei voketuo la keselieta mo icü ketso phre. Pastormia pete sü u conclusion nu, die thela nu sü pie u congregation ketso phre. No teigei voketuo la dozüliete mo. Rheila selie di teigei voketuo la dozüliete mo, Jisu sü ketso phre. Süla a pastorko pastor di pu ka se tako puo kinu, nieko Koreamiako pastormiako hau pu si zotuo me. Hieko kehou thepfü ker nu bate mu, conclusion nu ke pastorko pete hau rheila selie di teigei voketuo la dozüliete mo süsü ketso phre. Mu nieko hau pu siya me di a sishü. Puo krücie di a di kelakecü. Kehoumia kehoupuorei rheilakecü dieliekeviu pevi pie vie shülie di teigei vo lhouketuo la dozülie kemo me kehoumia chü di kemezhietuo hiecie. Sizo. Kehoumia chücü puoca ba mo. Teigei vo lhoulie lho ze sü kehoumia chücü puoca ba mo. Nanyü kekreiko shütuota le icü zo. Hieko süla nu kehou metsi teigei voketuo la kepetha we. A nei se, ai pastor n pezie se ze. A n kinu, nieko kepetha zhoko silie di, a rei la vo, a rüna nu pethaketuo la nu, a vo ba zo. A rei, n kinu si tuoliete, kevitho siliete. Süla a Nagaland nu, Indian uko sü, Korea nu u Nagamia si mo. Indian numiako icü zo u se. Indian nu la volie liro, mu Nagaland nu la volie liro, a rei n dieu mezhie di a teigei, themia bu teigei voketuo la dozülie morokesuo putuoe idi a la vor. A la vorkelie teicie 12 te. Teicie Korea nu, Jerusalem nu sü mhote. Korea la vor teicie 12 süko donu a kehou kekreikecü sere tie nu teigei dze pu bate. Kerietho KBCC, Kohima Baptist Church Council khro kehou thenie nu teigei dze pu bate. Soru nu, tsiedo hanu thenie nu te, soru nu pu bate. Shakhro Council nu kehou thenie nu teigei dze pu bate. Shakhro ABCC programko, ABCCkoe u kedipuo keleu bata shi a si mo. Teicie pengou nu vo, tsie ketso pastorko program puo shü mu a ketse pie Shakhro khashü, kehou puo nu khashü, si, khrietho kehou si, Shakhro tsüte. Puo pastor pulpit exchange si, Shakhro la tsü, teicie pengou donu a Shakhro va thenie, kehou thenie nu bate, süko nu a teigei dze pu bate. Japfü Phisha, hieko kehou sü Japfü Phishamia mia krau te, Japfü Phisha kehou soru nu teigei dze pu bate. Zemi Association, Zeliang, Zemi, a teicie pengou, teicie 10 nu vo tsie ketso, hieko mia se vo Zelemia rüna pete nu dieliekeviu puketuo rhü baya. Mu hieko teicie puo nu va se, rüna se nu voya. Mu sükemhie di Zemi Association nu kehou soru nu vote, mu Lemai Association nu kehou thenie nu teigei dze pu bate. Sükemhie di Western Angami, Gisha kehou kenie nu teigei dze puate. Sikkim nu rei ko teigei dze puate. Nepal nu rei, Kathmandu nu rei teigei dze puate. Mission Delhi nu a teicie kepha teigei dze thushü nieko ngu ba mecie, teicie hau nu liro February issue nu a teigei Mission Delhi nu teigei dze thushü nieko vo mehoshü ngulie vi. Pale nu teigei voketuo la dozhülie di Korinthmiako ki thukeshü, tsiedo uko Ketholeshü kephrü phrüshüte. Puoe teigei voketuo la ketshe dojü tei pie bate. Mu süla puoe Korinthmiako ki thukeshü hakemhie. Kijü hau nu lhoukezha pfhekiu bie pesuowata zorei, thezie se shükemo, kecha shie baketuo ki puo Ukepenuopfü thuo teigei nu shüpie baketa hi si tuo bate. Puoe si tuo pele tuo bate. Teigei voketuo la puoe nu phe bate. Thelatho, Korinth lesson thelatho, thethau, khinhie phrüshüte, süla a kekreiko peteko teigei voketuo la zo derei, thelatho, khuso 8, hie nu thepfu tuokecü, hie mo hau nu ba nyü monyü, teigei Niepuu kinu puo ze ba nyükuota zo. Pale nu, teigei voketuo la nu kese dojü pie pfhe bate, mu süla, puoe nu, hanu ba sa nyü ba mote, kijü hanu kemezhiekecü kijü, teigei rüsuokecü, sicü kijü puo, süla, puoe hanu kebau ki rei, sünu vo zita cü süsü, puo neiko baketa süsü ngulie. Uko kehoupuorei, kijü hanu, khinhie pushüte, rhei tso tsolie kenjü, rhei tso tsolie lho, süla, tsie rhei keba teiu nu, Niepuu u la kese pie keba teigei vo lhouketuo la dojü phrelie di, uko peteko keze vo di khunhie teigei u nei tsikecü theshü nu lhoutuo khe. Ketholeshü verse thelau, Johan kerieu 5, Johan kerieu 5:13. A hako thukeshü, nie Ukepenuopfü nuou pelelieketa khe bu kecha shie kerhei teigei nie vietau cü silieketuo la thukeshü zo. Si, nieko i phrüshü di. Teigei, no pele bata zhü se no teigei miata zo. N kepeleu gei zo. Ba puo thu phrülashütuo, Johan-e hawa thushü. Johan kerieu 5:13, a hako thukeshü, nie Ukepenuopfü nuou peleketa khe bu kecha shie kerhei teigei nie vietau cü silieketuo la zo, si. Niepuu bu japie, uko peteko tsüshü di, mu mia peteko rei teigei voketuo la kese dojülie di, uko khunhie puo keze vo di teigei u nei tsikecü tsünu lhou keliemia, shüphre keliemia, chülie thenyü. Puotei hau la Kepenuopfü pezie, mu nieko pezie tho we. Uko pete keze tsali khu thenie, Jisu pesi di n kieya hau keze kelelie nu me, pete keze sie thalie nu me. Tsali khu thenie, Jisu pesi di n kieya. tsiedo Ukepenuopfü die rünyüshü, uko Khristamia kepelemia la we. Kemeyietho sü hauha zo, kelakelie pie u vie chülie di, u siedze la u dojükelie süsü zo. Tsiedo Niepuu die uko ki vorkecü kemhie di, uko hanu huomia hau nu u dojü chülie mo ba di, kemevi va bata liro Niepuu bu tsiedo uko khruohishüketuo la chatuo. U tso u khala kesa pie Niepuu tsüshütuo, u kelhou rüve hau nu cha süsü va rhotuotaya mo kishi Niepuu bu u kejo vashü di, u khruohishü di, u dojü chülieketuo la, tsiedo peteko keze di, Niepuu die kerünyü hau nu u khala kesa pie Ukepenuopfü tsükelie süsü chülietuo me, puotei selie vite. Kemesatho Niepuu Jihova, no hie kekie Niepuu hakoha Niepuu rükra di n ki la vorya we. Hieko kijü pfhesi di n pfhesilie motuotaya. Hieko kijü mhasi pfhü di, hieko Niepuu no hieko la khapie keba, hieko siedze süsü pfhülie motuotaya. Di no tsiedo n kituo kinu n die hakoha se la vor di hieko petsoshü. Hieko chie kesa lakeshü la n pezie we. Niepuu hieko bu thie Khristamia di hie kelakelie hauha metsülie mo, hie siedze la hie dojü chülie mo di, hieko bu hie kelhou rüve hauha pevowa hiecie. No thie Khrista kehou peco lashücie. No tsiedo n kerhei die hauha pie, Khrista die Niepuu hauha pie we, Khrista kehou hauha chü kesa lashücie. N die hauha bu rhei rhei pfü di, kerünyümia peteko petso lashücie. Huomia thie Niepuu Jihova, Khristamia di hie siedze süsü la dojülie motuo liro, Niepuu no hieko nu, Niepuu chü kerünuoshü, hieko nu bie tse bie chashücie di n ki chaya we. N lietho la kethezie khapie n chüya, puo zhapu Niepuu vor di n die se zhapu chükeshü hako la kethezie khapie n chüya. Keshürho theja, kenei theja khapie u chü di, u kepele nu thepfu baketa, u kepele nu u nei baketa zhapu die hauha bu vo di, kerünyümia peteko chie kesa lashükelieu chüliecie. Niepuu Jihova no tsiedo, hieko Niepuu hieko kecha süsü phrapie n ki sükeshü no süsü si ba, mu süla Niepuu n ki chaya we, no hieko khruohishülie. Huomia kelakelie ca rei si mo di Khristamia chü di, hieko kekrotho bata liro, Niepuu no thie Khrista kehou hau nu miapuorei bu kechachie Niepuu kerhei phicha süsü va jowa molieketuo la, Niepuu no hieko khruohishücie. Hieko bu hieko pfhü kesa lashü di, Niepuu hieko bu n geinu hieko neikelie, n geinu hieko kethepfü bakelie süsü chü phrelieketuo la, tsiedo Niepuu no hieko peteko khruohishükelieu chüliecie. Kethezie khapie n chüya we, n theja vor hieko tsolieketa la, hie bu Niepuu hau se di lhoushütuo kecü, no hieko peteko khruohishükelieu chüliecie. Thetse theru zayie pete khapie n chü di, Jisu Khrista a rhakelieu za nu chashüya we. Amen. Balalie di, mhaca kro puo se di kepesikelie süsü chülietuo. Pastor mu tsali kro nieko pezie we, tsiedo vor di zhapu tei hau nu Ukepenuopfü die se di Khrista kehou chiekeshü hakoha la, Niepuu bu japie nieko peteko tsüshücie, mu Lierie Baptist Church bu nu rei nieko zhapu geinu theja süsü ngukelieu chüliecie. Uko Khriesarüko Lighthouse Youth Conference tsiewa vorkezhü tuoba zha 6 mu vorkezhü Niepuu zha, July 26 mu 27. Uko Khriesarüko peteko la di ho Lighthouse Youth Conference bata zhie ho mu süla uko Khriesarüko peteko rei nieko conference hauha rükra ba di vor kehoushücie kecü tsiedo Khriesarüko peteko chieshüya. Mia krünuoko hau rükra ba di nie nuonuoko ketsepie Khriesarüko conference hau nu uko bu kepekroshücie. Reverend Kedo Peseyie vor di Niepuu die se zhapu chüshütuo mu süla puo la rei cha balie mu u Khriesarüko nieko hau rükra ba di vorcie, hauha nieko peteko la te siro kekreiko mia krünuoko shi vor Khriesarüko chü kethepfüshü vikecü se pesishüya. Uko teicie mharhü calendar nu thupie keba kemhie di, Sanctuary Choirko August zha 23 mu zha 24 haki uko concert baketuo la uko dozüko chü vozhie, uko merei se vozhie ho mu süla uko Sanctuary Choir tsüphrüko la rei cha bacie kecü hau se pesishüya. August zha 3 hau liro Baptism Sunday la te mu nieko huomia nie nuonuo za rei khashü bate, July zha 31 nunu August zha 2 haki hado ki Bible study süsü ba votuo baptism classesko mu uko pastor Visato baptism classko seshütuo. Mu süla nie kehoupuorei kemesa dzülu süsü pfülie nyü di nu nie kelakelie süsü metsümecie di kemesa dzülu pfülieketuo nie dozü chü bata liro nieko theza süsü khapie office nu khashülie vi ho. Khriesarüko shierei, nhicuko shierei, mia krünuo shierei huomia dzülu pfü nyü kecü sü nie dozü chülieta liro theza khashülie vi. July zha 31 mu August zha 2 doki liro uko thehie shie haki ha 3:30 to 4 haki ha nie kevor mu ca kekrei tei balie di Bible study süsü batatuo. Süla nieko puoteiko hieko peta lashütuo ho di nieko puotei süsü le balie mu Bible Sunday nhie liro dzülu kepfü tei batuo. Vorkezhü Sunday liro uko merülie lho bayakezha pfhe keba Sunday-u la te, zano krotho Sunday te, July za 27 nhie mu hanhie liro PWD Chanmari mu Science College zano krothoko kerüsuo mhathochieko seshütuo. Mu süla kehou tsilie liro PWD Chanmari mu Science College area nu kebako nieko bu conference hall nu va puo palie nu shi. Krotho hau nu kebako conference hall nu tsali ketuocü mu programko la nieko kieshüte. Süla ciedo PWD Chanmari mu Science College chüphrüko nieko vor ba liro nieko pezie rei conference hall nu paliecie. Sü ze di Midland zano krotho liro ca he süsü kese lashütuo. Süla kehoupuorei mhathochie hako ha cha balie mu, hako la cha balie mu vor kepekro di theja nguliecie kecü se pesishüya, nieko peteko pezie we. Uko kehou krüko nieko pezie rei vor di uko soko ze keseshü mu Jubilee Hall nu phi di uko ze kekrothoshücie kecü uko kehou krüko kieshüya. Nieko pezie.